Selamat siang, selamat datang di Apotek Bunda Farma. Ada yang bisa saya bantu? Saya di sini ingin nyari obat buat adik saya. Oke baik, silakan dulu Mbak. Maaf sebelumnya, dengan kakak siapa? Saya Viva, kakaknya dari adiknya. Oke baik, kalau boleh tahu umur adiknya berapa dan batuknya dari kapan? Adik saya umur 8 tahun dan 2 hari belakangan ini batuknya nggak sembuh-sembuh. Apakah batuknya ada dahaknya? Ada mbak, tapi keluarnya sedikit-sedikit gitu. Oh gitu, apakah ada gejala lain selain batuk? Ada 2 hari demam belakangan ini, cuman sudah sembuh karena sering dikompres pakai air hangat dan minuman herbal. Oh begitu, apakah adik Mbak ada alergi obat? Adik saya tidak memiliki alergi obat. Baik, kalau gitu saya ada 2 pilihan obat batuk berdahak. Yang pertama itu sirup obat berdahak mentol, yang kedua itu ada Bifospor. Saran saya, jika adiknya memiliki aktivitas yang banyak, maka disarankan untuk menggunakan obat Bifospor karena tidak memiliki efek yang ngantuk. Oh gitu ya mbak. Kalau kayak gitu saya pilih yang obat sirup mentol karena adik saya tidak mempunyai aktivitas yang padat. Oke baik, sebentar saya ambil obatnya dulu ya. Ini ya kak obatnya, jadi adiknya tidak ada gejala demam, hanya batuk berdahak saja. Cocok dengan sirup obat berdahak mentol yang aman untuk anak usia 6-12 tahun. Untuk minumnya 3 kali sehari sebanyak 5 ml atau dengan sendok teh sudah makan. Untuk penyimpanannya disimpan di tempat yang sejuk dan juga tidak terkena sinar matahari langsung ya kak. Apakah ada yang perlu ditanyakan? Baik kak, apakah ada makanan atau minuman yang harus dihindari? Adakah hindari minuman bersoda dan makanan yang kering ya? Baik, jika tidak ada pertanyaan lain, apakah bisa dijelaskan ulang apa yang saya jelaskan tadi? Baik kak, untuk obatnya diminum 3 kali sehari sebanyak 5 ml sendok teh. Lalu penyimpanannya tidak boleh terkena sinar matahari langsung. Untuk makanan dan minuman yang harus dihindari yaitu tidak boleh minuman bersoda dan makanan yang kering. Baik kak, itu sudah benar. Saya sarankan berkonsultasi pada dokter jika batuk tidak kunjung sembuh selama kurang lebih 2 minggu. Baik, ada lagi yang bisa saya bantu? Ya ada mbak. Baik, terima kasih ya mbak. Baik, semoga cepat sembuh adiknya ya kak. Obatnya bisa dibayar di kasir sebelah sana. Baik mbak, terima kasih.